Varuṇaṃ kaññaṃ paseyyahi savāraṃ sattasammata bhummā. Ayañca khe devataṃ kayānaṃsaro bhummā yakkhāmeti. Cittaṃ kaññaṃ paso sothiyantaṃ ōm khulup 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 puccha pucchāno pucchānaṃ pucchayantu pucchayantaṃ pucchi puccha puccha puccha. Pucche สัตว์ทั้งหลาย Ehi mama harantu ca marasaṃ ete sayantaṃ ōm ukamāyataṃ devataṃ parāyataṃ พระอินทร์เป็นเนตร เชิญยักษ์พระเกศเป็นหู เชิญยักษ์พระนารายณ์ เชิญยักษ์พระโมคคัลลัง พระปัญจเสเทยันตัง ฤๅฤๅร้อยแปด จตุคัมมัง พระสัมปติ ehi savātu arukammaṃ เชยยะ iti savā. Ōm yamahākaññaṃ paso so bho ma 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 ti ti yantaṃ kayapasam eti yantaṃ pharāhun kaññaṃ paseti ayañca maro ku ca maranti yantaṃ ōm yamahāti rājayantaṃ khayantaṃ tiṭṭhakam eti yo kamāyataṃ riti yo kuya kuja yantaṃ uḷārasmiṃ pacchimasane purabhānaṃ kaññaṃ paseti yantaṃ khayañca se devānaṃ rajayo somi patthamāraṃ pucchaṃ me jayantaṃ kamāsevi citthamāraṃ kamapasāsesi citthamāro kamarasaṃ eti yantaṃ accavāro kapase yute. Aruṇaṃ kaññaṃ pase pucche vimānaṃ uttaraṃ upatise kiyāpataṃ me tu yantaṃ brahmatase se pucche samāraṃ upayataṃ patase pucche saṅkhatamāyataṃ patase pucche sabbamataṃ eti yamahā upatarayantaṃ kamatase pucche ma mattamāraṃ uttasammāra upatasampati ehi mama karanto lokaya kumārahaṃ haṃ ati yantaṃ buddhaṃ jitavā rajjhāmi.